Nandito na naman kami guys. Nakahiga-higa kami oh. Uy. Wala, nakahiga-higa na lang kami kasi wala naman ginagawa. Natulog na lang kami. Ngayon, mga guys. Tingnan nyo mga guys. Tulog yung dalawa ko dito. Karalo ng bola-bola. Guys, nagkayakap pa guys oh. Tingnan nyo guys oh. Guys. Guys, comment ka na guys. Mahal ka na nga tawa mo guys. Ano guys oh. Naliga na kami guys oh. Oo guys. Tingnan mo tawa ko guys oh. Nagayakap guys. Asawa ko guys oh. Guys, kahiga-higa na kami oh. Tingnan mo guys oh. Nagayakap kami guys. Nagayakap kami guys oh. Tingnan mo guys oh. Guys. Guys.